अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है कि आप सारे बच्चे खैर खैरियत से होंगे और दोबारा से जो मिलने वाली छुट्टियां हैं उनको एंजॉय भी कर रहे होंगे। ऑब्वियसली एंजॉय करना बनता भी है, लेकिन साथ साथ जिसको कहते हैं ना रंग में भंग डालना, तो आपके उस रंग में भंग डालने के लिए हम मौजूद हैं और मौजूद रहेंगे अगले इंशाल्लाह को 1.5-2 महीने। और इसी तरह से आपको पढ़ने पर मजबूर करते रहेंगे, फोर्स करते रहेंगे। मजाक अपनी जगह बैठे, लेकिन एक चीज़ आपसे संजीदगी से कहूँगा, लास्ट लेक्चर में भी आपसे कहा, इस बार जो ऑनलाइन लेक्चर्स हैं उनको आपने कैजुअल नहीं लेना। इस बार इंतहाई तवज्जो से ध्यान से पढ़ लीजिएगा। आई नो लास्ट लेक्चर में भी बात हुई है, मुश्किल काम है, इट्स ए वेरी टफ जॉब। मतलब हमें भी इवन एट दिस एज अगर कोई चीज़ 5, 7, 10 मिनट के लिए देखनी पड़े स्टडी से रिलेटेड, वैसे तो आप माशाल्लाह यूट्यूब देखनी हो, इंस्टा की वीडियोस देखनी हो, तो वो तो माशाल्लाह आपका कोई जोड़ ही नहीं है उसमें, ठीक है। वो तो आप घंटों बैठ के देख सकते हैं। अम्मी अब्बा से ज़लील होने के बाद भी, उनसे गालियाँ खाने के बाद भी मोबाइल आपके हाथ से नहीं छूटता। लेकिन पढ़ने के लिए मोबाइल का इस्तेमाल एक मुश्किल काम है, हमें भी मुश्किल लगता है। मतलब लेट्स बी वेरी ओपन, आज भी कोई आपने कोई टॉपिक उसको रिव्यू करना हो, कोई देखना हो, कंसल्ट करना हो, कोई चीज़ देखनी हो आप एजुकेशन से रिलेटेड, तो आप यकीन करें कि 10 मिनट भी 10-12 मिनट की वीडियो होती है वो टोटल, क्योंकि एक ही टॉपिक एक्सप्लेन करना होता है। तो 10-12 मिनट की वीडियो भी हम क्या करते हैं, पहले 2-3 मिनट इंट्रो के भी स्किप करते हैं, एंड वाले 5-6 मिनट जो एग्जाम्पल उसने देनी होती है वो भी स्किप करते हैं। जो कोर आइडिया वाले 2-4 मिनट होते हैं ना, बस वही देखते हैं। बाकी 8 मिनट क्या करते हैं, पढ़ा देते हैं। सो अगर हम एट दिस एज मुश्किल महसूस कर रहे हैं ऑनलाइन पढ़ने में या ऑनलाइन सीखने में, तो यकीनन आप लोगों के लिए भी मुश्किल है। वजह उसकी बड़ी एक सिंपल है कि हम एक यूज़ टू होते हैं, एक इतने अरसे से एक चीज़ पढ़ते चले जा रहे हैं, एक चीज़ पढ़ते चले जा रहे हैं, तो उसी मेथड से हम यूज़ टू होते हैं कि यही तरीका है इसको सीखने का। लेकिन फिर कहूँगा कि इमरजेंसी सर्कमस्टांसेस रिक्वायर इमरजेंसी मेजर्स। एक नया हमारे पास एक फिनोमेना है, एक नया सिनेरियो है, एक नई हालात व वाक़यात हैं। उन नए हालात व वाक़यात में हमें नई चीज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। नए अंदाज में चीज़ों को देखना पड़ेगा, नए अंदाज में चीज़ों को अप्रोच करना पड़ेगा। सो उसी हवाले से आप सारे बच्चों से यही कहूँगा, रिक्वेस्ट कह लें, कुछ भी कह लें, मशवरा कह लें, सजेशन कह लें, ऑर्डर कह लें, whatever you want to call it, whatever you want to name it, you can do it। but असल जो कोर मैसेज है, कोर लेसन है, वो ये कि हमने बिल्कुल इग्नोर नहीं करना। हमने तसल्ली से, ध्यान से, फोकस्ड होकर, मुकम्मल कंसंट्रेशन के साथ इन ऑनलाइन लेक्चर्स को पढ़ना है, इन ऑनलाइन लेक्चर्स को लेना है। कल हम स्टार्ट कर चुके थे अपनी पोइम गॉड्स एट्रीब्यूट, और गॉड्स एट्रीब्यूट जो है कल डिटेल से हमने डिस्कस किया। जलालुद्दीन रूमी की पोइम है, और जलालुद्दीन रूमी उनका इंट्रो भी करवा दिया, कैसे एक फेमस हमारे पास सेंट थे। और पहले जो 2 कपलेट्स थे, पहले 2 शेर जो थे वो हमने पढ़ भी लिए थे। आज 3rd से हम उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं, और कहते हैं जी, गॉड कॉल्स हिमसेल्फ नोइंग टू द एंड। नोइंग अल अलीम, जानने वाला, ठीक है। अब यहाँ पर आप इसको नॉलेजेबल, अवेयर, अलर्ट,
یہ سارے آپ اس کے لیے کر سکتے ہیں. God calls himself knowing to the end, کہ اللہ جو ہے وہ اپنے آپ کو آخر تک تمام تر جاننے والا کہتا ہے. You may be afraid of him to plot an evil. Afraid آپ اس کو appalled, terrified, horrified، یہ سارے ورڈز آپ اس کے لیے یوز کر سکتے ہیں. اسی طرح پلاٹ کو کہتے ہیں think, plan, conceive، اور evil کہتے ہیں illegal move، برائی. دیکھیں God calls himself knowing to the end، کہ اللہ خود کو آخر تک حتمی طور پر جاننے والا کہتا ہے. You may be afraid of him to plot an evil. اب یہ جو plot an evil ہے نا، یہ بڑے خوبصورت ایک فریز اس نے یوز کیا شاعر نے. دیکھیں he's not saying to commit an evil, he's not saying to perform an evil, he's not saying to execute an evil, he's saying to plot an evil. ٹھیک ہے کہ جاننے والا جو ہے نا، جاننے والا کیا جانتا ہے؟ he is not only aware of your actions، وہ آپ کے صرف اعمال نہیں جانتا. That is why اس نے یہ نہیں کہا کہ to execute an evil, to commit an evil، یہ نہیں کہا. اس نے کہا to plot an evil، سوچیں بھی نہ. Because Allah, God, He is aware not only of our actions but of our intentions. وہ ہمارے صرف actions ہی کو نہیں جانتا، وہ ہماری intentions کو بھی جانتا ہے. وہ ہمارے اعمال ہی نہیں دیکھتا، وہ ہماری نیتیں بھی دیکھتا ہے. اور اسی لیے بار بار وہ بڑی مشہور و معروف حدیث پاک ہے، آپ نے سب نے سنی ہوئی ہے، ہم نے، انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا دار و مدار کس پہ ہے؟ That is based on the niyat, that is based on the intention. If your intention is not right, if your intention is ill, if your intention is evil, even if you are doing a good thing, even if you are doing a good deed, you will not be rewarded, because you were doing it with an ill intention, with a negative mindset. That is why you will not be rewarded. آپ کو اس بات کا انعام نہیں دیا جائے گا. On the other hand, even if you have committed a mistake, but the intention was right, but the intention was correct, the intention was pious, you will be rewarded, because Allah is not only aware of your actions, He is aware of your intentions as well. That is why He is knowing to the end. آخر تک جانتا ہے. Al-Alim means سب کچھ جاننے والا. He is not only bothered, he is not only concerned about your deeds, he is concerned about your niyat, about your intention, about your plans. That is why he calls himself knowing to the end, because you may be afraid, you may be terrified, you may be scared, you may be appalled to plot an evil, not to commit an evil, but to even plot an evil. آپ کسی کے خلاف برا سوچنے سے بھی باز رہیں. اس لیے اللہ نے کیا کیا ہے؟ اپنے آپ کو knowing to the end کہا ہے. اور مجھے ایک جملہ بڑے خوبصورت لگتا ہے، آپ بچوں سے شیئر کرتا جاتا ہوں. وہ ہے کہ آپ کی نیت جتنی مرضی اچھی ہو، آپ کی نیت جتنی مرضی اچھی ہو، لوگ آپ کو آپ کے اعمال کی بنا پر جانچتے ہیں. آپ کے اعمال جتنے مرضی برے ہوں، اللہ آپ کو آپ کی نیت کی بنا پہ جانچتا ہے. سو دس از اے گریٹ ڈفرنس، کہ دنیا میں
آپ لاکھ نیت اچھی رکھیں لیکن اگر آپ سے اعمال میں کہیں غلطی سرزد ہو گئی ہے, دنیا کس پہ جج کرے گی؟ The world will evaluate you not on the basis of your intention, it will evaluate you on the basis of your action. On the other hand, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کرے گا؟ آپ کے اعمال سے جتنی مرضی غلطیاں سرزد ہو جائیں, regardless of how many mistakes you make, if your intention is correct, if your intention is right, if your intention is pious, it is based on a good will, then your action becomes irrelevant, because Allah rewards intentions, not the actions. So اس بات کو ہی ریئلائز کروانے کے لیے اس نے کیا رکھا ہوا ہے؟ اس نے اپنا نام رکھا ہوا ہے knowing to the end. And last two couplets basically delivers or tells us the whole philosophy of this poem. These are not mere accidental names of God. Accidental, میں اس کو erase کر دیتا ہوں. میئر کہتے ہیں جسٹ اونلی, نیمز کہتے ہیں ٹائٹلز, ایکسیڈنٹل کہتے ہیں سڈن, انسٹنٹ, ہیپہیزرڈ. ٹھیک ہے, دیز آر ناٹ دا میئر ایکسیڈنٹل نیمز آف گاڈ. کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے ایسے نام نہیں ہیں جو بس ایسے اتفاقاً ہی رکھے گئے ہیں. ٹھیک ہے, ایویں بلا وجہ ہی رکھ دیے گئے ہیں. As a Negro may be called a camphor. Camphor میں لکھ بھی دیتا ہوں ادھر. کافور جو ہے یہ خوشبو ہوتی ہے اور بڑی قیمتی, بڑی پریشیس خوشبو ہوتی ہے یہ. تو یہ کمپیریزن دے رہا ہے وہ پوئٹ. نیگرو آپ کو پتہ ہے حبشی نسل کے جو لوگ ہیں ان کو کہتے ہیں کہ these are not mere accidental names of God, as a Negro may be called camphor. اب کیمفر بہترین خوشبو ہے, اور غلام جو ہے آپ کو پتہ ہے نیگروز غلام تھے اور ان کی کوئی مطلب غلام کی حیثیت اس دور میں نہیں ہوا کرتی تھی. اور کافور قیمتی ترین چیز تھا, بہترین چیز تھا, زبردست ترین خوشبو جو تھی وہ کافور تھی. تو وہ کمپیریزن کہہ رہا ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے کوئی غلطی سے ہمیں کسی نیگرو کو کافور کہہ دے, کیونکہ نیگرو کیا ہے اس دور کے حساب سے, اللہ معاف فرمائے, اب تو بڑا گرو کر لیا ہم نے الحمدللہ, غلامی ختم کر دی, لیکن اس دور میں جو حبشی تھے وہ ایک طرح سے بدترین درجے پر ان کو فائز کیا جاتا تھا, اور کافور کیا تھا, اعلیٰ ترین چیز تھی. تو کہتے کہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے کافور کو کسی نیگرو کو کوئی غلطی سے کافور کہہ دے, ایسا نہیں ہے. اللہ کے نام ایسے ایکسیڈنٹلی, انسیڈنٹلی, ایررلی, مسٹیکنلی نہیں رکھے گئے. ٹھیک ہے, these are the names which have come to us with a certain thought process. ایک خاص سوچ کے تحت, ایک خاص فکر کے تحت یہ نام ہمارے پاس آئے ہیں. اللہ has chosen these names with a definite purpose. اللہ نے ایک خاص مقصد کے تحت ان ناموں کو اپنے لیے منتخب کیا ہے. So are these names derived from God's attributes. Attributes کہتے ہیں ہم qualities کو. ٹھیک ہے, اب یہ جو نیگرو اور کیمفر ہے,
اور کیمفر، یہ دونوں ہی یہاں پر استعمال ہوئے ہیں میٹافر کے طور پر. اور جو نیگرو ہے it is a symbol of some worthless thing. اور جو کیمفر ہے that is a symbol of some extremely valuable thing. ٹھیک ہے، ان کو اس کانٹیکسٹ میں بیان کیا گیا ہے کہ these are not mere accidental names of God, کہ those names or these names were not chosen by accident. These names were not chosen by mistake. They were chosen for a definite, for a specific purpose. اور وہ purpose کیا تھی؟ So are these names derived from God's attributes, کہ یہ اللہ کی مختلف جو خوبیاں ہیں، مختلف characteristics ہیں، ان سے ان ناموں کو منتخب کیا گیا ہے. اور کیوں منتخب کیا گیا ہے؟ He has explained the whole philosophy in the previous stanzas that these names were chosen to actually prevent us from sinning, to prevent us from having a bad word about anyone, to prevent us from any sort of evil. That is why these names were chosen. یہ وجہ ہے کہ ان ناموں کو اللہ نے اپنے لیے منتخب کیا تھا. He had a vivid, a clear, a definite purpose for choosing these names, and that purpose was to prevent us, to hinder us, to stop us from committing an evil. Forget about committing, even plotting an evil. So are these names derived from God attributes, and all these names have been attributes. I have already explained you, but let me write it once again. Attributes characteristics qualities اور derived ہم کہتے ہیں attained, achieved. So are these names derived from God attributes. کہتے کہ لہٰذا یہ نام بھی ایک خاص وجہ سے اللہ کے صفات سے اخذ کیے گئے ہیں. and not mere vain titles of the first cause. vain کہتے ہیں worthless. Worthless, purposeless, and not mere vain titles of the first cause. First cause is Allah subhanahu wa ta'ala, کہ یہ جو first cause ہے، جو اللہ ہے، اس کے محض نام ہی نہیں ہے. They have some definite purpose. They were derived from God's attributes, and their only purpose was to stop us from committing any evil, any sin, or any illegal or bad act. ٹھیک ہے بیٹے، یہ ہماری پوئم کمپلیٹ ہوئی. اب ہم دیکھتے ہیں اس کے کویسچن آنسرس. آپ کے نوٹس میں اس کے کویسچن آنسرز موجود ہیں جی. ہم ان کو ایک بار جسٹ گو تھرو کر لیتے ہیں. کہتے ہیں جی why does God call himself seeing, کہ اللہ اپنے آپ کو
دیکھنے والا کیوں کہتا ہے. We have already explained God calls himself seeing with the purpose that we may keep from doing evil deeds. Exactly that is the sole purpose, کہ ہم اپنے برے اعمال کرنے سے باز رہیں. The feeling that one is being watched by God can restrain one from committing sin. کہتے ہیں کہ یہ احساس, restrain کہتے ہیں روکنا, یہ احساس کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے, یہ کسی بھی شخص کو گناہ کرنے سے روک سکتا ہے. There is no hiding place for the sinners, کیونکہ وہ فیل کرے گا کہ گناہ گاروں کے لیے چھپنے کے لیے, گناہ گاروں کے پناہ گاہ جو ہے وہ بنیادی طور پر اس دنیا میں کوئی بھی موجود نہیں ہے. And if we have the feeling that we cannot hide from Allah, even if we are hiding in any nook and corner, He can see it, then we are very much, it is very much unlikely for us to commit any sin. Why does God call himself hearing? God calls himself hearing. He is the hearer because وہ سنتا ہے ساری چیزوں کو. With this knowledge in mind, one will never speak ill of others. کہ جب یہ ہمارے پاس یہ گمان ہمارے دل میں موجود ہوگا کہ اللہ ہمیں سن رہا ہے, تو پھر ہم دوسروں کے بارے میں بری بات نہیں کریں گے. And will abstain رکنا, باز رہنا. And will abstain from backbiting and passing slanderous remarks. Slanderous کہتے ہیں برے, بدکرداری والے, ٹھیک ہے. تو اور ہم اپنے آپ کو غیبت سے, بیک بائٹنگ کہتے ہیں غیبت, اور سلنڈرس میں نے بتا دیا برے, اور ہم اپنے آپ کو غیبت اور کسی دوسرے کے متعلق کوئی بری بات کہنے سے روکیں گے. اور ویسے آن اے لائٹر نوٹ کو ویسے ہی بتا رہا ہوں, غیبت اٹس ویری بیڈ تھنگ, سوشلی بھی بڑی بری چیز ہے. اس کو ایک ڈفرینٹ انداز میں آپ بھی سوچ سکتے ہیں. forget about anything, any social boundary اور moral اور religious, سب چیزیں چھوڑ دیں. itself آپ کے لیے بھی ایک توہین کی بات ہے غیبت کرنا. reason, because when you are backbiting, you are actually admitting that I am a weaker person. آپ خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ میں ایک فضول آدمی ہوں, میں ایک کمزور آدمی ہوں, میں اس شخص کے منہ پہ جا کے یہ بات نہیں کہہ سکتا. that is why میں کیا کر رہا ہوں, اس کی غیبت کر رہا ہوں. تو یہ آپ کے لیے بھی انسلٹنگ چیز ہے. کسی کی غیبت کرنا اس کے لیے تو انسلٹ ہو یا نہ ہو, for you it is surely an insult. وجہ اس کی کیا ہے کہ آپ خود کمٹ کر رہے ہیں, خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ میں, وہ بندہ اتنا تگڑا ہے کہ اس کے سامنے جا کر یہ بات کرنا میرے لیے پاسبل نہیں ہے, لہٰذا میں کیا کر رہا ہوں, میں دوسرے تیسرے کسی کے سامنے اس کی یہ بات کر رہا ہوں. So do not insult yourself, do not involve in backbiting. What does God call himself knowing? God calls himself knowing to reform our character and to keep us from plotting in evil against our fellow beings. پرپز یہی ہے کہ ہماری اپنی بہتری ہو سکے, ہمارے کریکٹر کی ریفارمیشن ہو سکے, اور ہم کسی بھی شخص کے متعلق کوئی بری پلان کرنے سے باز رہیں. This is one of the major motives of all those attributes. How many attributes of God are mentioned in the poem? کتنے attribute mention کیے جی؟ The poet has mentioned 3 attributes. 3 طرح کے اس نے attributes mention کیے. Seeing, hearing and knowing. These 3 attributes, جس کو ہم اگر عربک میں یاد کرنا چاہیں آپ, تو البصیر, السمیع اور العلیم, ٹھیک ہے. یہ 3 کریکٹرز یا 3 کریکٹرسٹکس اللہ نے بیان کیے, جلال الدین رومی نے بیان کیے اللہ کے. What makes one scared of sinning? کس چیز سے کوئی آپ ڈر جاتے ہیں, خوفزدہ ہو جاتے ہیں؟ When a man realizes that Almighty God is seeing him all the time, کہ جب وہ دیکھتا ہے کہ اللہ جو ہے وہ ہر وقت اس کو دیکھ رہا ہے. He refrains himself from doing any sin or committing any evil. Refrain وہی باز رہنا, تو وہ کسی بھی طرح کے گناہ سے, کسی بھی طرح کے برائی سے دور رہتا ہے, اس کو کمٹ کرنے سے باز رہتا ہے. How do attributes of God affect a man's character? یہ بھی ایک کویسچن ہے جی. The attributes of God are purposeful and meaningful. When we realize that God is aware of our speech, action and thought, we will be scared of sinning. یہی اصل پرپز ہے. بار بار ہم اسی بات پہ زور دے رہے ہیں, فوکس کر رہے ہیں کہ اصل پرپز یہی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے,
गुनाह से बचना है। और क्यों बचना है? इसलिए कि आपके जहन में ये तसव्वुर है, ये थॉट है कि अल्लाह क्या कह रहा है, हमारी सोच भी देख रहा है, हमारे अमल भी देख रहा है, हमारी बात भी सुन रहा है। सो इफ़ ही इज़ लिसनिंग एंड इफ़ ही इज़ ऑब्जर्विंग, इफ़ ही इज़ मॉनिटरिंग एवरीथिंग वी डू, इवन जो कुछ हमारे दिल के अंदर पोशीदा है वो भी उसके इल्म में है, देन वी शुड बी एब्सोल्युटली केयरफुल बिफोर डूइंग एनी इलीगल, एनी इमोरल डीड। मेंशन 3 मोर एट्रीब्यूट्स ऑफ गॉड। अब ये आप कोई भी कर सकते हैं, 99 है उनमें से कोई भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो चूज़ किए हुए वो बता देता हूँ। 3 मोर एट्रीब्यूट्स ऑफ गॉड्स आर बेनिफिशेंट, मर्सीफुल एंड सस्टेनर। इसके अलावा आप और कोई भी चूज़ कर सकते हैं, इट इज़ अप टू यू। Do you think we remember the attributes of God in our daily life? The moral decadence around us shows that most of us do not remember the names of the God in our daily routine. Decadence basically कहते हैं decay से निकला है, basically गिरावट, अबतरी, ठीक है, किसी चीज़ की। कहते हैं कि हमारे जो अखलाकी मयार की गिरावट है, अखलाकी मयार की अबतरी है, वो तो ये जाहिर करती है कि हम अल्लाह को अपनी डे टू डे लाइफ में याद नहीं करते। उनके अल्लाह के इन कैरेक्टरिस्टिक्स को वी हैव एक्चुअली फॉरगॉटन। देयर आर वेरी फ्यू पीपल हु ऑनर दीज एट्रीब्यूट्स। बहुत ही कम लोग हैं जो ये फील करते हैं, जिनके दिमाग में, जिनके ख्याल में ये तसव्वुर मौजूद है कि यस गॉड इज़ वॉचिंग अस। इफ़ वी मेक सर्टन दैट गॉड इज़ सेइंग, हियरिंग एंड नोइंग, वी विल सर्टनली कीप फ्रॉम डूइंग, सेइंग और प्लानिंग एनी इविल। अगर हमें ये पता हो कि अल्लाह देख रहा है, सुन रहा है और जानता है सब कुछ, तो फिर हम क्या करेंगे? फिर कोई भी बात कहने, सोचने या फिर उसको प्लान करने से हम गुरेज करेंगे। हु इज़ द ऑथर ऑफ गॉड्स एट्रीब्यूट? गॉड्स एट्रीब्यूट्स के ऑथर कौन है? हमने ऑलरेडी पढ़ लिया। जलालुद्दीन रूमी इज़ द ऑथर ऑफ गॉड्स एट्रीब्यूट। और ये वो पोएम है जिसके बारे में मैं हमेशा कहता हूँ कि इसको सिर्फ पढ़ना नहीं है, इसको एग्ज़ाम्स के लिए नहीं पढ़ना हमने, इसको हमने क्या करना है, अपनी आम ज़िंदगी में भी इम्प्लीमेंट करना है। और मैं हमेशा कहता हूँ, आई ऑलवेज़ फील कि अगर हमें वाकई एहसास होना कि अल्लाह हमें देख रहा है, हम सिर्फ कहते हैं ये बात, कसम से हम यकीन नहीं करते। अगर हमें वाकईतन यकीन होना कि अल्लाह देख रहा है, तो फिर हमारे जो रहने के अंदाज हैं, जो लाइफस्टाइल है, जो हमारी एक्ट्स हैं, वो क्या हों? वो बिल्कुल डिफरेंट हों। वो उनमें कोई किसी के ख़िलाफ़ कोई इलीगल, कोई ईवल, कोई ऐसी चीज़ करने का ख्याल तक भी ना आए। इफ़ वी ट्रूली बिलीव कि वाकई अल्लाह देख रहा है, ठीक है जी। सो इस पोएम को अपनी लाइफ में भी इम्प्लीमेंट कीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि मैक्सिमम इससे हम सीख पाएँ। लेकिन बच्चों, इसी के साथ ही आप लोगों से इजाज़त फाइंड अप करें आज के लेक्चर को। कल इंशाल्लाह आप बच्चों के साथ फिर मुलाकात होगी इसी तरीके से। अब हमारी मुलाकातें ऐसे ही हो सकती हैं। यस, मुश्किल बात है, जैसे हम लोग आपको यहाँ आप लोगों की कमी महसूस करें, आप लोगों को मिस करें, मोस्ट प्रोबेबली मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी अपने कंसर्न टीचर्स जो हैं उनको मिस कर रहे होंगे। मेरे जो बच्चे ऑब्वियसली मुझसे पढ़े थे वो मुझे मिस कर रहे होंगे। बाकी जो आप जिन टीचर से पढ़ते थे, आप अपने रेलेवेंट कंसर्न टीचर्स को मिस कर रहे होंगे। वैसे तो सारे आप लोग बच्चे हो, ठीक है, तो ऑब्वियसली, लेकिन अब हमारे पास यही एक ऑप्शन है कि इसके बगैर हमारे पास और कोई चारा नहीं है। सो पढ़ते रहें, दिल लगा कर पढ़ते रहें। वैसे मैं कहा करता हूँ, दिल लगा कर नहीं पढ़ना, पढ़ कर दिल लगाना है, क्योंकि पढ़ने से पहले ही दिल लगा लिया तो फिर पढ़ा नहीं जाएगा, ठीक है। सो दिल लगा कर नहीं पढ़ना, पढ़ कर फिर दिल लगाना, ठीक है बेटे। जीते रहें, खुश रहें। अल्लाह ताला आप बच्चों को बहुत कामयाबियाँ दे। अल्लाह हाफ़िज़।